Domenica sexta Pasque. Salvete fratres et sorores. Sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Ecce lexio Sancti Evangeli secundum Ioannem. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis. Sic ut dilexit me Pater et ego dilexi vos. Manete in dilectione Manete in dilectione mea. Si precepta mea servaveritis, manevitis in dilectione mea, sic ut ego patris mei precepta servavi, et maneo in eius dilectione. Eglocutus locutus un vobis ut gaudium meum in vobis sit, et gaudium vestrum in pleatur. Hoc est preceptum meum, ut diligatis invicem sic ut dilexi vos. Maiorem ac dilectionem nemo abet, ut animam suam cui ponat pro amici suis. Vos, amici mei estis, si facietis que ego precipio vobis. Iam non dico vos servos, qui servus necit quid facit dominus eius. Vos autem dixi amicus, qui omnia que audivi a patre meo, nota feci vobis. Non vos me elegistis, sed ego elegi vos, et posui vos, Od vos eatis et fructum aferatis, et fructus vester maneat, ud quodcunque petieritis patrem in nomine meo, det bobis. Ec mando vobis, ud diligatis in Verbum Domini. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos: Como el Padre me ha amado, así os he amado yo. Permaneced en mi amor. Si guardáis mis mandamientos, permaneceréis en mi amor, lo mismo que yo he guardado los mandamientos de mi Padre y permanezco en su amor. Os he hablado de esto para que mi alegría esté en vosotros y vuestra alegría llegue a plenitud. Este es mi mandamiento, que os améis unos a otros como yo os he amado. Nadie tiene amor más grande que el que da la vida por sus amigos. Vosotros sois mis amigos si hacéis lo que yo os mando. Ya no os llamo siervos porque el siervo no sabe lo que hace su Señor. A vosotros os llamo amigos porque todo lo que he oído a mi Padre os lo he dado a conocer. ¿No sois vosotros los que me habéis elegido? Soy yo quien os he elegido y os he destinado para que vayáis y deis fruto y vuestro fruto dure, de modo que lo que pidáis al Padre en mi nombre os lo dé. Esto os mando, que os améis unos a otros. Palabra del Señor. Cazos <todos> egapes en me, jo jumás egapesa. Meínate en te E antas en tolasmu teresete, meneite en te cazos ego tu patrosmu tas en tolaste καημένο αυτού εν τε αγάπη. Ταύτα λελάλε καχυμίν, χινά χε χαρά χε εμέ, εν χυμίν ε, καί χε χαρά χυμόν πλερωθέ. Χαούτε εστίν χε εν το λέ εμέ, χινά αγαπάτε αλλέλους καθώς εγάπες αχυμάς. Με έτσι να τάουτες αγάπεν ουδέης έχει, τίς τεν ψυχέν αυτού θέ, χυπέρ των φίλων αυτού. Χυμέις φίλοι μου έστε, εάν ποιέτε, χα εγώ εν τέλωμα μα Ουκ έτι λέγω χυμάς δούλους, ότι η χω δούλος ουκόιδεν τι ποιέει αυτού ο Κύριος. Χυμάς δε έιρε φίλους, ότι πάντα χα έκουσα παρά του πατρός μου, εγνώρισα χυμήν. «Ου χυμέης με εξελέξαστε, αλ εγώ εξελεξάμεν χυμάς, καί έδεκα χυμάς, χινά χυμέης χυπάγεται, καί καρπόν φέρετε, καί χω καρπός χυμόν μένε, χινά χωτι αν αϊτέσετε τον Πατέρα εν τω ονόματι μου, δώ Τα ούτα εν τέλωμα χυμήν, χινά αγαπάτε αλλέλους». ho logos tu curiu Dominus vobiscum Benedicat vos omnipotens Deus Pater et Filius et Spiritus Sanctus Amen Laudetur Iesus Christus